Ҫамрӑксене ҫул, аслисене хисеп. Тӑван ҫӗршыв ҫинчен юрӑри сӑмахсем яланах пӗлтерӗшлӗ. Яшсемпе хӗрсем тӗрлӗ вырӑнта вӑй хураҫҫӗ. Вӗсем маттур, хастар, пултаруллӑ, пуҫаруллӑ. Ҫавнашкал каччӑсемпе тата пикесемпе Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева тӗл пулчӗ. Савнӑ хӗр агроном, эс ҫаплах ҫывӑрман, вӗренетӗн ӗҫлен кунӗпе ҫӗрӗпе. Чӑнах та, Василий Волгин сӑввинче палӑртнӑ евӗр ҫамрӑк чухне ҫывӑрма та вӑхӑт ҫук. Ӑс пухма, аталанма, ял хуҫалӑхӗнче е предприятире тӑрӑшма, ытти пуҫарӑва хутшӑнма та ӗлкӗрмелле. Трактор заводӗнче 1712 ҫамрӑк ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсене валли аталанма пӗтӗм май пур. Фестивальсем ирттереҫҫӗ, ҫамрӑксен слечӗсем пулаҫҫӗ часах. Халь улттӑмӗш мартра пикесен конкурсӗ пулать. Тӗнчери фестивале икӗ ҫамрӑк пирӗн заводран каяҫҫӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн 36 ҫулччен яшсемпе хӗрсем ҫамрӑксен йышӗнче. Аслӑ шкулсенчен вӗренсе тухсан вӗсем ӗҫлеме вырнаҫаҫҫӗ. Ӗҫлекен каччӑсемпе пикесене тӗрлӗ ӗҫ-пуҫа явӑҫтармаллине палӑртрӗҫ тӗл пулура. Вӗсен пуҫарӑвӗсене ҫӗршыври ҫамрӑксен политикин аталанӑвӗн стратегине те кӗртнӗ. Вас всех объединяет главное, главное желание и стремление развиваться, развивать свою республику, свою страну. И, конечно, самореализация сейчас выходит на первый план. Предприятисенче ҫамрӑксем расна проект пурнӑҫлаҫҫӗ. Сӑмахран, Шупашкарти электроаппарат заводӗнче «Астӑвӑма упрар» акци йӗркеленӗ. Унпа килӗшӳллӗн электротехника никӗслевҫисен вилтӑприсем ҫинче эмблема вырнаҫтарӗҫ. Паянхи тӗлпулу ман шутпа иртрӗ питӗ лайӑх. Ҫамрӑксем хӑйсем валли питӗ нумай информаци пӗлчӗҫ тесе шутлатӑп. Ҫамрӑк специалистсем валли ҫӗнӗ программӑсем пирки пире каласа пачӗҫ. Пурне те килӗшрӗ тесе шутлатӑп. Мана та, мана та питӗ килӗшрӗ, питӗ питӗ савӑнтӑм. Алла Салаева депутатпа тӗл пулма ӗҫлекен ҫамрӑксем хӑйсем пуҫарупа тухнӑ. Вӑл усӑллӑ пулнине палӑртаҫҫӗ яшсемпе хӗрсем. Алексей Зотиков, Юрий Марков, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ.